Kou BYF Munirka area ten hiai Mangpu tanchin tomkim i et ding bang un tuailai Khrist gimnam latsakna dingin hiai bangin ana hih zel ung. Mangpu in zingkal tengin Bible simna leh thumna in hun masa zang gige hi. A hun masa hichibanga a zat zoh in a Khristian hihna hichibangin zang zel hi. Genthei panpihna. Khomulou panpihna. Lemna thubawlna. A nek leh dawn ding Pathian kiangah lan masa gige hi. Chimoh leh beidongte panpihna. Lawmte lampi dik kawkmuhtu. Leitung i nuntakna i gelgel chiangin tomlua hi na tel e maw? Toupa kiang i zot uh hun lua ta hilou hiam? Khamtheih sal a tang unau tampi omte nang leh kei panglou in zaw mangthang mai ding uh ahi. Khrist gim i namnate hon kitaklangsate banah amah gim i namna tampi tak om lai hi. Nungzui muanhuai hi in, hun paisate ah buai nawnlou in, lungsim thak toh Toupa kiang zuan dingin kisa thak nawn ni tuailaite.